IFM News. IFM News. Regional. Talo tinadunor idi narpuog iti Kaliwet Detour Bridge ijay barangay Nalasin, Santo Domingo idi Sabado, Mayo 2. Sigun iti investigasyon ti pulisya, ken pahayag iti DPWH, limabas iti bridge ti may sa 20 tonelada a 10-wheeler truck, uray no 5 laeng a tonelada ti load limit da itoy. Gapot ti kinadagsen ti truck narpuog ti Detour Bridge, ket nairaman ang nagtinnag iti lugan. Nadunor ti 51 anyos a driver ti truck ken ti pahinante na. Nagtinnagmet ni Maysa at motorsiklo o kadway ti truck nagdaldalya sa ti bridge. Sunga nadunor met ti 55 anyos ang nagmaneho daytoy. Naduktalan met nga saan nga sinurot ti driver ti truck ti nakapaskil nga warning alimalaing ato nilada iti may palubos a dumalya sa ti Detour Bridge. Nang tedaytoy ti perwisyo kadagiti motorista manipot kadagiti barangay a mangusar iti nasao a bridge. At tintinulong itan ti DPWH pulisya ken barangay officials para ti panakaornos iti trapiko bayat nga tultuloy iti investigasyon. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.